Hola gente querida, miren qué paz, tienen que venir a disfrutar de estos lugares. Miren qué bonito lugar, miren qué paraíso. Tranquilo, acá en el banquito, sentado bajo el olivillo, en el viejo muelle del límite con Chile. Allá está Zeus, los esperamos. Miren el color del agua, es espectacular. Miren estos colores, qué lugar hermoso. Y en un ratito me voy a poner a tirar la caña.